Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, nymq-mr nawmaf naeq-aer tanqjoelar-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer-euq dawqkawq, daefzir yawshuif bifnya-eu dawqkawq jagaq naeq ma. Miqyaer-euq dawqkawq, laqkhaq caer-eu dawqkawq laer aqjeq mirnae kurta laer aernar, Aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, mrcaw daefcaw nar, aqdui-anr kadov khofnaeq laf-eu ghaq Yeqsur mae. Nymq-mr aqdui aqjeq-eu baoq uqmov jawrluf ta. Aqsurghaq uvlanr-eu uqmov jawrjawr-aer saqluf ta. Naef Saqdaq uvlanr-eu uqmov laq, maqngeur nar, Miqyaer uvlanr-eu baoq uqmov jawrluf-eu ma laq. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer sanqpaq nyiq ghaq-eu yakhar maqgeuf nya-a. Tiq ghaq-anr byaer nar, tiq ghaq-anr gaq-eu mae. Tiq ghaq-anr yawzeu baw nar, tiq ghaq-anr yawzeu maqbaw-a. Nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav khawr-eu naef Saqdaq-euq zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeuf nya-a. Naef-anr gaq nar, Miqyaer-anr maqgaq nya. Miqyaer-anr gaq nar, naef-anr maqgaq nya. Pyurshuir-anr gaq-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer-anr maqgaq nya-a. Naef Saqdaq-euq zaqkhav geuf nar-aq, Miqyaer-euq zaqkhav maqgeuf nya mirnae, nawq-euq khoertav maqaer, nawq-euq nymrjir khoertav maqaer, Miqyaer maqjawr-a. Miqyaer guiqlanq bifmawf khawf maqbif nya-a. Yawsanr tiqsanr jawrcoeq taq-euq mirnae, Miqyaer maqjawr urle nya-a. Naef-euq zaqkhav geuf-eu tsawrhaq-euq lafkhoer naef uvlanr luf-eu mirnae, nuima lafkhoer yanrcuini ghae-eu iqbax-euq baoq khawr-eu shir-eu baoq uqmov jawr-awr, tiqjeq-iq noeqtmq duq maqjav ni shirbyov-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer uvlanr-eu uqmov, Miqyaer-euq baoq uqmov jawr-eu tsawrhaq, yawshaef yawbya khawr-eu nuisar of nuisar ya-eu guiqlanq yawdzanr-eu baoq uqmov jawrluf mae. Guiqlanq yawdzanr laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur mae. Yeqsur-anr nae kakhof-eu jeq dovle-euq mae. Kakhof-eu heujeq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer kur-eu mae. Aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, naef-euq baoq, yawzanr-euq baoq, iqbax-euq baoq lafkhoer nae aqdui-anr kadov khofnaeq laf-eu mae. Yeqsur maqngeur nar, yawsanr tiqsanr-iq tsawrhaq tiq ghaq-iq maqkadov khofnaeq laf nya-a. Yeqsur kadov khofnaeq laf nya-eu ghaq pyeuf khawf, naef-euq baoq iqbax yawzanr-euq baoq uqmov nae ngaq-anr kadov khofnaeq laf-awq laer, nawr Yeqsur-anr lafjeuq maqshar nar, nawq-anr arnavni cawba naeq mawf khawf, maqcawba naeq nya-a. Nawr aqgeu ghaq-euq zaqkhav geufle laer nawr nafni jav-eu taefmae. Nawr Miqyaer-euq zaqkhav geufma laer nawr noeqcaev nar, Miqyaer nawq-anr nuikhanr tiqshir cawba naeqlaf nya-eu mae. Aerkhawf, aryaer huiq-eu tiqjeq-aq, nawr naef-euq zaqkhav maqgeuf ni naef-anr taf-eu jeq byaer-awr yadov le mae. Maqngeur nar, Miqyaer nawq-anr maqcawba nya-a. Yeqsur khawf nawq-anr maqkadov khof naeqlaf nya-a. Teumirnae, aqdui loq-eu jeq-aq, aqdui nafni mae. Nawr lor tiq lar mawf nar, nawr yeur nya-eu aqkawq-aq jav mae. Nawq-anr taqyeur laer sanqpaq maqka tir maqka naq-ar. Nawr pyur jav nar, nawr nafni jav mae. Aerkhawf, nawr maqgeuf mawf maqyeur mawf nar, nawr yeur nya-eu aqkawq-aq jav khawf, nawr nafni mae. Lo anq-eu yawsanr deuq-aq, pyur jav-awr yeurgeuf nya-eu deuq bi yeurgeuf-eu laer, yawshuif yawoer kufni daqtaq-eu mae. Nawr yawshuif yeur mawf le laq, yawoer yeur mawf le laq laer, nawr bi tsergeuf-eu laer daqtaq-eu mae. Lo anq-eu yawsanr deuq tiqjeq-iq maq lavcoeq-a. Teugar dur mae. Nawr naef-euq zaqkhav geufle laq, maqngeur nar, Miqyaer-euq zaqkhav geufle laq laer nawr nafni jav mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr tiqdawq aertaq-euq, naef-euq zaqkhav geuf-awr yirjir nar, mq khoertav-anr maqlar nya, siqbur lanma-anr ya ir-a laer aertaq-euq mae. Lo anq-eu yawsanr deuq yawshuif yawoer kufni daq anq taq-eu lof-aer, Miqyaer tsawrhaqzaq-euq iqbax bibuq ir-eu naef Saqdaq-euq zaqkhav geufluf gar nae bibuq ir-eu kadov khofnaeq-eu jeq daqtaq mae. Aqgar daqtaq ta laer nawmaf narhaq mawf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar aer maeq nya. Jarlif lafkhoer daqtaq mae de. Naef-euq zaqkhav khawr-eu iqbax-euq zaqkhav, shir-eu baoq-euq zaqkhav geuf gar nae buq ir mawf nar, Jarlif dawqkawq-anr maeqnaeq taq ghaq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar larghov-anr yawf-awr khofluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq laf-eu ghaq-euq nuima-anr urler-awr, aqyawf naeq-aer jaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jaqtaf dawrtaf taef-a. Ngar-aq, ghaqler-eu ghaq pyeuf-awr, ghaqler-eu ghaq mirnae, ngaq Da-euq dzoeqdzaq nuirmanq khoertav ngaq Da-euq gardzer ngar nuirluf-eu lof-aer, ghaqler-eu tsawrhaq deuq khawf, ngaq-euq dzoeqdzaq nuirmanq gardzer ngaq naeq-aer yanuir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav Yeqsur naeq-aer Yeqsur-euq nuirmanq gardzer nuiler mawf mir-a lor. Tov-aer mar-iq, naef Saqdaq uvlanr-eu iqbax-euq baoq uqmov maqjawr ni dovlar-awq. Yeqsur-anr khageuf lar-awq. Yeqsur nawq-euq nuima larghov-anr yawf-awr nawq-anr kurluf mae. Aqyawf nawq-euq lafkhoer bijawr lar-awq. Nawq-euq daefzir bimuiq lar bidzaq lar bishawr lar-awq. Nawr ghaqler-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Aqdui-euq lafkhoer anr-eu iqbax aqjox-aer nga laer maeqnaeq ma. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 17 lafkhoer-eu, yawqha mrpaq sharpaq-aer ghae-eu khawf siqnya gar nae maqmr nar iqbax mae. Yawmuiq jeq yamr mae laer siqnya mae. Aerkhawf, maqmr-eu mirnae iqbax mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu aqdui maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr jeq mr-eu mirnae taef-aer dar-eu maqngeur-a. Yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr yamr mae laer siqnya gar nae maqmr-eu mirnae khawf dar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui iqbax maqmr-eu gar aqjox-aer iqbax pyeufnya ta. Yarkhaq dar-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 27 lafkhoer, Miqyaer-euq ghaqkhaer Meqlor meuq-anr yaqkhaer yaq-awq, yaqkhaer yaq-awq. Khoergar jawr-eu deuq-anr yaqkhaer yaq-awq. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr maqcawba le-a. Aqyawf-euq gharduq guir maqdeuv le-a laer aer-eu mae. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq aqcawq naeq-aer guirdeuv gar cawjaw naeqpaq-aer ghae-eu siqnya gar nae maqcawjaw le-eu mirnae, yaqkhaer yaq naeq gar yadaq-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 16 yawnyir 22 lafkhoer-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr maqgaq maqjan maqghoe-eu deuq-aq, yaqkhaer yaq gar yadaq-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur oeluf mae. Narhaq luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr javluf mae. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu uqtaf, guiqlanq dawq-anr Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu deuq-anr aqyawf yawkhav-aer janrkhof naeq taef-a. Sanqpaq Yeqsur yaqka le ngae nan, tsawrhaq khoerdeuq-aq, aqyawf-anr khawr-eu aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr aqyawf-euq baoq-anr yaghawq ir-awr, mqmaq maqbyav yarzir luq-ir ser-ir gar yadaq taef-a. Khoerngae nan keuvle nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq Kalizaq baqdanae yawshaef khanqsaer ya-eu uqtaf, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq nyani yaqka le mae. Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-eu deuq yacawv ir mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, maqya cawv ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yaya-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer nae dartaq-euq yarkhaq maeqdzaq-anr yadaq luf-a siq. Yeqsur oe-euq khawf, aqjeq mirnae daqluf-a siq laer aernar, Yeqsur yawshaef khanqsaer khawr-eu baoq pi-awr tsawrhaqzaq-anr kadov khofnaeq-eu laer oekeuv taq-euq khawf, Yeqsur-anr maqjan maqghoe ni jawr-eu mirnae, yawshaef-anr navmaqtser yawyanr mrmyawf mr-awr, yawyanr-anr gaq-awr, naef Saqdaq-eu aqlaf lafkhoer nae maqdov le mawf-eu baqdanae, Miqyaer nae darcaev taq-euq yarkhaq maeqdzaq-anr maqcaev bu nya-aer yadaq luf mae. Yawkhaeq mrmr-aer daefluf jawrluf-eu tsawrhaq, yawqha nae mr-euq yawkhaeq-anr aqcawq mawr gar guv-eu mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr jeq mr-euq tsawrhaq, yawqha nae mr-euq yawtsaq yawdawr jeq bidov lar-eu laer, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu garkawv yawshaef lafkhoer byacaevni bidov lar-eu gharduq yawshaef jav gar lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawshaef lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqyuif aqnyir deuq khawf yawshaef lafkhoer jawrlar nyani, ngaq-anr tiqjeq-iq maqtaf laer maqaer ni cawba naeq-awq. Maqngeur nar, siqluf mawrluf-eu Miqyaer nawq-euq nuima-anr yarkhaq dar taef-a. Aqyawf nawq-anr hawluf-awr, yawqjeq navluf siqnya luf mae. Nawq nae mr-euq shar-euq gar-anr haw-awr, nawq-anr guiqlanq biflaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saqyaq yanqyaq deuq-anr ngaeq maqghae naeq-eu deuq hawr-eu, ngaeq ghae naeq-eu deuq-euq garkawv, Maqtaeq yawhuiq 25, yawnyir 40 hawr-eu 46 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq zaqyo zafkale ngae, aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuile-awr, mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf aqyawf-euq maeqshi bi uiqlar taef-a. Yawrbo-eu tsawrhaq yawqha-euq yawr hawr-eu cifmyaef-anr birpav-awr kuv-anr tae anr-eu lof-aer, aqyawf yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma maeqshi uiqle bymr le taq-euq myaq duidui-eu tsawrhaq deuq-anr nyiq maf birpav-eu mae. Arcar paw tiq maf, armar paw tiq maf laer birpav-awr bijawr-eu mae. Armar paw jawr-eu deuq yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae. Arcar paw jawr-eu deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu khaqyeu Yeqsur-anr maqjan-eu deuq mae. Tserpav birpav ghaq jir nar, armar paw jawr-eu deuq-aq, mq khoertav bi le-awr, arcar paw jawr-eu Yeqsur-anr maqjan-eu khaqyeu tsawrhaq deuq-anr-aq, daqoq siq buirlan ma-anr bi ir-eu mae. Sanqpaq armar paw jawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq Da nae guiqlanq biftaq-euq lof-aer yaghaq taq-euq tsawrhaq deuq-or, lar-awq. Mq khawr-eu mir bae ngae nae nawmaf-euq gharduq jawryar laeqhmq taq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq. Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Nawmaf ngar khawq maeq ngae bidzaq laf, ngar ircuf maeq ngae bidawr laf, daqyan pyeuf ngae kharnaeq laf, maeqtsoeq shaq ngae bidm laf, jawrshar maqdov ngae khawf bosav naeqlaf, pavkuv-anr urluf ngae khawf khawle naeqlaf-eu mae laer Sanqpaq aer ngae, armar paw jawr-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq Sanqpaq-anr narhaq-eu, Sanqpaq-or, nawr khawq maeq ngae ngamaf yamawr-awr khawq bidzaq-eu, nawr ircuf maeq ngae ngamaf yamawr-awr ircuf bidawr-euq, nawr daqyan pyeuf ngae ngamaf yamawr-awr haw-euq, nawr maeqtsoeq shaq ngae ngamaf yamawr-awr maeqtsoeq bidmr-euq, nawr nar ngae maqaer, pavkuv-anr ur ngae maqaer, ngamaf yamawr-awr khaqle-euq aqmyan laer, armar paw jawr-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq Sanqpaq-anr narhaq ngae, Sanqpaq aer-eu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ya-euq tsawrhaq deuq-or, nawmaf taqyanq ler. Nymq-mr ngaq-euq armar paw jawrluf-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq-or, ngaq-euq aqyuif aqnyir heudeuq-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser nyir teq-eu ghaq-anr nawmaf ngaeqghae dan teq naeq-eu-aq, ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf-eu gar dur mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq teudeuq-aq, marmarni saflar yadaef-eu zir yawshuif ya-euq deuq mae. Arcar paw jawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-euq tsawrhaq deuq-or, ngar jawrgar nae dov-ir-awr, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq deuq bipuf ir-eu laer laeqhmq taq-euq mqmaq maqbyav yarzir miqdzaq dofluf-eu lan-anr ur-ir-awq. Nawmaf ngar khawq maeq ngae maqbi dzaq laf, ircuf maeq ngae maqbi dawr laf, daqyan pyeuf ngae khawf maqha naeq laf, maeqtsoeq maqjav ni shaq ngae khawf maqbif laf, jawrshar maqdov ngae khawf maqhaw naeq laf, pavkuv-anr ur ngae khawf maqkhawv le naeqlaf laer, Sanqpaq arcar paw jawr-eu khaqyeu tsawrhaq deuq-anr aernaeq ngae, aqyawfmaf narhaq-eu, Sanqpaq-or, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, khawq maeq-eu ircuf maeq-eu gar ngamaf yamawr-awr maqcawba naeq-eu aqmyan-a. Ngamaf beu, nawr teulof-aer shaqgar yamawr-euq khawf maqcawba naeq ni, teulof-aer janrnaeq nya laer maqdur nya-e. Nawr daqyan pyeuf ngae maqha-euq, nawr maeqtsoeq shaq ngae maqbif-eu, nawr jawrshar maqdov ngae maqkhawv naeq-eu, nawr pavkuv-anr ur ngae maqkhawv le-euq aqmyan jav ta laer, aqyawfmaf Sanqpaq-anr narhaq ngae, Sanqpaq aqyawfmaf-anr aernaeq-euq, Khaqyeu tsawrhaq deuq-or, narhaq-awq. Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq ma. Nymq-mr ngaq-euq armar paw jawrluf-eu, ngaq-anr jan-eu ngaq-euq zaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq heudeuq-anr nawmaf maq cawba naeqni khaeqnaeq khavnaeq-awr, yaerbaw saerlu-aer janrnaeq-eu mae. Ircuf shardawr ngae maqbi dawr, daqyan pyeuf ngae khawf maq hanaeq, maeqtsoeq shaq ngae khawf maq bifnaeq ni, jawrsar maqdov ngae khawf maq hawnaeq ni, pafkuv-anr ur ngae khawf maq kadov naeq ni, bi ur-awr bi shaq-eu heudeuq dawqtawvluf, nawmaf nae aqyawfmaf-anr janrnaeq-eu, ngaq-anr janrnaeq khaeqnaeq laf-eu mae laer Sanqpaq aerkhof naeq-awr, nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq lanrdui dui-eu lanqlanqma teulan-anr ur-ir-awq laer tiqpov taef-aer darcaev naeq ngaejawr, arcar paw jawr-eu Yeqsur-anr maqjan-eu khaqyo tsawrhaq dawqtawvluf, tiqpov taef-aer daqoq shiqbur lanma-anr yayoer puf jir ghae-eu mae. Armar paw jawr-eu deuq-aq, kakhof-eu guiqlanq ya-euq tsawrhaq mirnae, mq khoertav-anr Yeqsur naeq-aer yajawr ler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq, Jarlif lafkhoer byacaevni aqdui-anr bisiq laf-eu mae. Heu-aq, maqpyeuf lar maqkeuv le-aer maqghae nya-a. Nawr jan ma lor. Jan-awq. Maqkeuv le-aer maqghae nya-a. Nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, smrmuiq muiq-awr, daefbaq yawqha yawqghoer yaef khawf, Yeqsur-anr maqjan ni shir nar, daqoq siqbur lanma puq mae de. Daef ngae yasaq yayanq khawf, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq nuisar of-eu jeq, smrmuiq muiq-eu navmaqtser tserbymr yarbymr of-eu jeq ya mae. Aqdui daefluf-eu heu-aq, uqcif khawr-eu uqshawq lov ni taef mae. Heumyan ni taef-aer daef ngae, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, nawr shir nar, yarkhaq dar ngae nan, Sanqpaq-euq arcar paw yajawr-awr, darcaev ghaq nar, daqoq siqbur lanma-anr yayoer puf ur-ir-eu mae. Teumirnae, nymq-mr aryamq jav ngae, gaq-eu cawqdeuq-or, aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr janoeq jadur-awr, muiq-eu garma-anr toeqmaeq naeq-eu ma de. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yuflar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcur Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.